Tabata algo cu a pasa hopi diripiente eigenlijk. Mi tabata tin e idea pa drenta politica un tiki mas laat den bida, pero el a pasa un tiki mas trempan cu mi a spera. Pero e cos ta tambe cu mi tabatin un background politico toch di ora mi tabata young caba y mi kier duna e studiantenan, e ciudadanonan di ciudadanonan di Caribe Hulandes un voz den e stad di Den Haag, locual ta un stad caminda tin hopi di e hendenan aki ta biba. Y mi ta haya cu e representacion representacion eynan na Den Haag por ta miho. Anto ami ke yuda cu esaki pa trece tur e problemanan cu nos ta enfrenta na Den Haag dilanti y yuda haya un solucion. Door cu ami ta participa den gemeenteraad di Den Haag, esey ke men cu tur hende cu ta biba na Den Haag cu tin nacionalidad Hulandes y tin 18 aña of mas por bay vota. Lastimamente e e gemeentenan cu toch ta hopi cerca di Den Haag pero no ta cay bao Den Haag ta Zoetermeer, Voorburg, Leidschendam y Rijswijk y algun mas cu mi no por corda awoki. Mi lo kier ya yuda e e studiantenan, ciudadanonan di Caribe Hulandes na Den Haag vooral cu e e problemanan cu nan ta enfrenta pa cu vivienda, cu esey ta un problema masha grandi mes den un stad grandi manera Den Haag, pero tambe e integracion cu no tur ora ta bay mucho soepel. Dus tin entre otro problema cu BSN y cu e stap grandi cu ta ora hende ta tuma e stap di bay di Aruba of di cualke otro pais den Caribe Hulandes pa Hulanda. Wel, si boso por core bay inscribi na Den Haag pa un dia lo ta great, pero mi sa cu esey no por. Pero boso por laga tur boso conocinan na Hulanda sa, maske nan no ta biba na Den Haag, por ta nan conoce otro hende na Den Haag, laga nan sa pa nan bay vota den e gemeenteraadsverkiezingennan aki, paso nos por trece cambio riba un nivel local cu tin ta nifica hopi biaha mas cu riba un nivel landelijk.